Hello, rimchaksotaia sakanti sakprakon, ia angni da·alni gitalgipa video-ona. Hello everyone, welcome back to my new video and you are watching Pengwe Marak channel. So, jerangan angni channel-ko niengachim, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa. Degimin da·al attamoba anga na·songna adita comments-rangko skiatna gita sienga, da·alde comments bang·gen. Unigimin anga maikai agana, bang·gija vlog video mo, angni agananiko, vlog agananiko anga bang·gija agane bon·ataigen. Degimin maiko agana, anga mingsako agana gita sienga, saksa Harmenson Marak angko aganata, ue angni poraia gadangde 12, maiba, HS second year ba 12 pass ong·aha, 12 pass ong·eming, anga 12 pass ong·eming degree ga·dapahachim, degree ga·dapdakeming anga uan degree-ko ba BA-ko anga first semester, second semester aro third semester-onade poraia man·a. Third semester-o poraianikon anga drop out ka·aijok, fourth, fifth, sixth-kode poraia man·jajok mo. Ge·gittam semester-san jokchim matchotna. Uko anga tangkarangni neng·nikani a·sel anga re·angjaha. Degimin anga biaba ong·changaijok ua somoio. Degimin anga college re·ako wataijok mo. Degimin anga BA-koba ga·dape nika aro poraieba nika. Iasan chu·sokna man·jajok. Third semester, ge·gittam semester-ko matchotjok, ge·gittam semester-ko matchotjajok ne. Mamung namgni dongjajok angni poraiani. Anga ge·gittam semester-ko matchota ong·ode, maini agana graduation-de ong·panaming mo. Ong·pagenchim. Degimin de, indakeming iakosan aganatainok ne, degimin an·ching joljol skie ra·chengna na·songni comments-rangko mo, hai. Hai, skanggipa an·ching Super Bebkio minggipani comments-ko niangna. Number 1, Gangu bang·a. Gangu bang·a. Moho bohut ase. Gangukode moho dona, degimin bang·akode bohut. Mo, dong bang·a inede, moho bohut, indiba bang·e donga mo, bang·a inode, moho bohut ase. Number 2, tuna man·ja mosari khai tubo. Tuna man·ja mosari khai tubo. In Assamese, hubo nuare athua logai hubo. Hubo nuare athua logai hubo. Degimin. Number 3, ia chide kumonga ringna namja, ia chide kumonga ringna namja. Assamese ku·sikchi ba Assamese language-chi kumonga ingipakode anga man·ja. Ba bang·batan kumonga ingipakode jakkalja bisongde, an·chingsa kumonga ine jakkala. Indiba Assamese-chide letera, letera pani, nimna sapha nohoi ine jakkalaigen ne. Ei panitu beya namja ba letera ine jakkalaigen. In Assamese, ei panitu beya ba letera khua najai. Ei panitu beya ba letera khua najai. Ge·gnikon jakkala man·aigen. Beya ine aganoba namaigen. Letera inode sapha ong·ja, rongtalja aro mo. Uko miksonga. Number 4, grika nama chiko gipin biaponiko sandie ringbo. Grika nama chiko gipin biaponiko sandie ringbo. In Assamese, bhal sapha panitu belekot bisari khaok. Bhal sapha panitu belekot bisari khaok. Number 5, da·o ia, oh, sorry. Da·o roro bachisa re·angeming nang·ko nikjaenga. Da·o roro bachisa re·angeming nang·ko nikjaenga. Ajikali kot joa tumi dekhai napao. Ajikali kot joa tumi dekhai napao. Da·o roro inode mo ajikali ine. Degimin mitela, Super Bebkio ia nang·ni comments-na, nang·ni comments-ko complete poraia man·ataha. Number second-gipa, Mary Marak, Mary Marakni comments hai. Mi ge·ani ja·man, mi ge·ani ja·man maiko cha·manaha. Mi ge·ani ja·man maiko cha·manaha, wakoma do·oko. In Assamese, dhan ruar pisot ki khabo paisa? Gahori ne murgi? Ba khaisa ineba jakkala man·aigen ne, dhan ruar pisot ki khaisa? Cha·na man·aha ine seatajokna bia mo. Cha·manaha inani gimin khai paisa ba khabo paisa ineming ong·gen bini sing·atgipade Assamese-chide indiba, ia kattako an·chingni A·chikchi ma·rap ma·rap aganachim bisongni kattachi ma·rape agangenchimode, dhan ruar pisot ki khaisa, gahori ne murgi inesan sing·aigen ne, cha·manaha ine ingipakode, mi ge·a ja·man maiko cha·aha, wakma do·o ine sing·ode, dhan ruar pisot ki khaisa, gahori ne murgi. Degimin number 2, ge·manahode chingnikoba ge·na re·babo. Ge·manahode chingnikoba ge·na re·babo. Rua hole amar tu rubo ahiba. Rua hole amar tu rubo ahiba. Mitela nang·ni comments-na Mary Marak. Pilot Sangma, Pilot Sangmani comments. Na·ara segipa ra·ama ra·kuja? Na·ara segipa ra·ama ra·kuja? Anga mejalan aganjokmo, segipakode, Assamese-chi specially anga Assamese-chi segipa ingipako seatna. Segipakode giriak minga. Giriak. Indaka ong·ode ra·ama ra·kujamo, bostu ra·a ra·jakode an·chingba ra·a ra·ja ina. Aro segipa ra·a ra·jakoba an·ching A·chikchide ra·a ra·ja mingsan kattachi jakkalaiamo. Jeka bisong cha·akoba, se mesokatna, jeka bisong cha·akoba koa ba pani koa, cha·akoba bhat koa, dakeming chi ringanakoba pani koa ine aganamo. Uandake an·chingba da·o maikoba bostu ra·arangkoba ra·a, aro segipa ra·a ra·jakoba ra·a ra·ja ine sing·amo. Dake bisong an·ching A·chikkoba apsan dakgipa katta donga, indiba bisongde dingtangsa ianode, jeka bisongba an·ching A·chiko ra·ama ra·ja ingipa apsan daken bisongba koa ine, bhat koa, pani koa. An·chingde chikode ringanskaabamo, cha·a ine aganja, cha·anikosa cha·a, bisongde ge·gnikon koa ine jakkalaia. Na·ara segipa ra·ama ra·kuja ong·ode, tumi girek loisene loa nai? Iako sing·ana bate, name tal·bate manderang ma·sibatna easily man·gen. Tumi ba apuni biya patisene pata nai? Na·a bia ka·ama ka·kuja, ukoba rongtalbatgen aromo, segipa ra·ama ra·kujanode, segipakode Assamese-chi giriak minga, uko ra·ama ra·kuja, giriakko ra·ama ra·kujanode, girek loisene loa nai, uakode manderang bang·batan jakkalja, indiba na·a sing·na sika ong·ode sakobarang, bia ka·ama ka·kuja ine sing·aibone. Tumi ba apuni biya patisene pata nai? Mitela Pilot Sangma nang·ni comments-na, nang·ni comment-de iasan. Number hai, sakgipinni comments-na re·bana, Tresbel Sangma, Tresbel Sangmani comments. Angko ka·o nangnabe, ango maming dos dongja. Angko ka·o nangnabe, ango maming dos dongja. Mok khong koribo, no, oh, sorry, mok khong nokoriba, mor eko doh nai. Mok khong nokoriba, mor eko doh nai. Number 2, ua bano donga anga uija. Ua bano donga anga uija. Teo kot ase moi najanu. Teo kot ase moi najanu. Bianode tai. Mo, tai ine agangen, indiba ua ine aganengjokna teo. Teo kot ase moi najanu. Number 3, anga re·bapilgen, angko ramao nisobo ba sengsobo. Anga re·bapilgen, angko ramao nisobo ba sengsobo. Moi ghuri ahim, mok rastat bor saba. Moi ghuri ahim, mok rastat bor saba. Mitela nang·ni comments-na Tresbel Sangma. Dakeming haigipinni comments-na re·bana Sangkar Sangmani comments da·alde. Dakeming first-gipa. Bide Assamese-ko A·chikona translate ka·na saganenga. Apunak log dhori khub bhal paisu. Apunak log dhori khub bhal paisu. Nang·ko gronge ba nang·ko grongna man·e namen namnikbejok. Nang·ko gronge, ge·gnikon jakkalna man·a. Grongna man·e namen namnikbejok. Number 2, tumak odhyadik ine seatamo be odhyadik. Jekon odhik swagat namen, odhik swagat, odhyadik swagat jonaisu. Jekon aganode an·ching A·chikchide nangana batpile aromo mande ra·a namen swagat namen rimchaksobea ine agananiko miksonggen. Nang·ko namen man·cha rimchaksoa. Nang·ko namen man·cha rimchaksoa. Dakeming next, number 3. Hokolo bostur babe, sorry, babe mo. Hokolo bostur babe eta homoi thake. Hokolo bostur babe eta homoi thake. Gimiknin somai donga ine agangipamo. Gimik bostunin ge·sa somoi donga. Gimik bostunin ge·sa somoi donga. Dakeming number 4, herai joa homoi ghurai poa najai. Herai joa homoi ghurai poa najai. Uan gimagimin ba gimae re·anggipa somoiko man·pilani dongja. Gimagipa somoiko ba gimagimin somoiko man·pilani dongja inemo. Indiba bini exactly bini maibani kride, comments-ni kride, herai joa, uan gimae re·anga, joade re·anga. Homoi ghurai poa najai. Gimae re·anggipa somoiko man·pilani dongja. Number 5, tumar hator maikon seatachim bia, sorry. Tumar hator akhorbor bhal. Tumar hator akhorbor bhal. Nang·ni jakni oikhor namen nama. Nang·ni jakni oikor, A·chiktide oikor na iakonba mo. Nang·ni jakni oikor namen nama. Iasa nang·ni comments-de sangkarang mitela. Dikeming Nicha Sangmani comments, dal·e bang·kala angni comments sketa. Dikeming number 1, sawan tol·e on·engjok angkora. Sawan tol·e on·engjok angkora. কোনে মোৰ বিষয়ে মিছা কথা কৈ আছে? কোনে মোৰ বিষয়ে মিছা কথা কৈ আছে? Who, English-chi aganode, "Who is lying about me?" ine ong·gen mo. Who is lying about me? Angni gimin sawa tol·e aganenga. De, number 2, de mamo ong·ja. Tol·e agangipa tol·e on·gipanisa, sorry. De mamung ong·ja, tol·e on·giparang on·aichina binasa ong·aigen. De mamung ong·ja, tol·e on·gipa on·aichina binasa ong·aigen. Dake ma pangnan agana Assamese kattako jakkalgiparangde ba Assamese agangiparangde deko skang ra·jane. Ja·manosa indakane, ine agana indakade, jaode, ine agana de re·gnok, ine an·ching aganaba mo, de inesa skang ong·chenga, indiba bisongde, ja·manosa deko jakkalokore pangnan gisik ra·bo. একো নহয় দিয়া। Mamung ong·jade. Mo, mamung ong·jade. De mamung ong·ja, ingipa nang·ni agangipa ne. De mamung ong·ja. একো নহয় দিয়া। একো নহয় দিয়া। যিয়ে, mo, on·gipanasa. যিয়ে মোৰ বাবে মিছা কৈছে, তাৰহে হ'ব। একো নহয় দিয়া, যিয়ে মোৰ বাবে মিছা কৈছে, তাৰহে হ'ব। Dikeming iasan. So, ripengrang, iasan da·alni video-de nisoenggipa sakantikon mitela. Dikema an·chingni a·song, ma an·chingni a·gilsako da·ororode namen su·su jeng·jeng ong·aniko an·ching nikenga. Angade gisikrangde sukja namen ong·gija nanggija dakarangko, gipin a·songrangko nikeming sukde ong·chakja, indiba maiko dakgen an·chingde mo. Mamungkon dakatna gita man·ja, dakchakna gitaba man·ja uarangni gimin. Dikema anga iani giminde da·al ia topic-ni giminde golpoatna gita nangnikjaengjok. Dikema hai an·ching, na·song skie ra·aha. Hai an·ching da·alni video-ko dontongainok ianon. Sakantinan attamnam mo, walnam jolatnaba namainok. Sakantinan walnam ripengrang, name dongchimbo, name cha·chimbo. Aro saksa sakgipin baksa melie nangrime dongchimbo mo. Dikeming hai, bye bye dakainok ne da·alni video-de. Bye bye.